Бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле подписчиктар! Сегодня у нас на завтрак будет конская колбаса! Ҡарағыҙ, бындай конский колбаса. Вообще капец. Быны эшләй фермер. Ошо конский колбасаны. Вообще капец, дуҫтар, тәмле. Какой-то бер туймазинский фермер. Но мин аның контакттарын бирә алмайым, потому что не знаю, дуҫтар. Шунан һуң беҙҙең будет на завтрак бөгөн күкәйҙәр. Бына был, конечно, ауыл күкәйҙәре түгел. Ауыл күкәйҙәре миңә туғандар почему-то ебәрмәй. И будет у нас пшеничная каша. Вот. Уже әллә нәрсә. Потому что балалар йоҡлай, йоҡлай, тормайҙар. Иң иртәһе мин торам, дуҫтар, был өйҙә. Таңғы 7-лә килеп торам көндә. Йоҡларға ятам сәғәт төнгө 3-тә, 4-тә таңға. Мин вообще 3 сәғәт кенә йоҡлайым. Да, конечно. Ну, ысын мин самый иртәһе торам да. Также мама в час дня или в 12 такая. Доброе утро. И еще, ҡәҙерле дуҫтар, бөгөн беҙ бешерәбеҙ ҡаҙы. Был ҡаҙы тоже килгән Туймазынан. Ҡарағыҙ, бындай һимеҙ ул. Кемдәр белмәй, что такое ҡаҙы? Это колбаса. Анда тығалар аттың йылҡы итен и жир. Ой, просто обалденно. Потом будет у нас сыр. Вот, Голландиянан килгән. Был Туймазынан килгән колбаса. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ! 5 сәғәт саҡырыр кәрәк бөтәһен дә беләм. Мне перед ТТД сказали не нервничать. Ҡотоң осто. Конечно. Короче, дуҫтар, Аделина сердцем проблема что-то какое-то. Что, я что, сердцем проблема была, что ли? Это потому, что у тебя нету парня. Срочно надо замуж выходить. Наверное, да. Ҡото бөткән уның. Глаз не дергается? Что дергается у меня глаз. Минең яратҡаным һине ныҡ яратам, пирсинг эшләргә буламы? Пирсинг. Короче, дуҫтар, былар икәүләшеп Аделина менән танауҙарын тиштерергә китеп баралар. Представляете, һеҙ беләһегеҙ бит, что минең тоже бар ине пирсинг. И дуҫтар, каким-то чудесным образом, evet, ул куда-то пропал. Бер төндә. Прикинь, да, төндә йоҡлап ятам. Не, и нету пирсинга иртәнсәк. Каким образом он вообще? тоже так же? Такая же? Тоже Аделина такая же история. Барған клубҡа, ҡыҙҙар менән туй иткән, иртәнсәк ҡайтһа пирсингы юҡ. Мин тоже ҡымыҙ эсеп йоҡларға ятҡайным. И прикиньте, иртәнсәк нет. Таң тишегенән торҙом, бындай завтрак бешерҙем һеҙҙең өсөн. А то кисә миңә Азалия әйтә, неправильный завтрак делаешь. Должны быть какие-то белки и жиры. Бына күкәй это белки, бына бобовый или был нимә әле? Белок, белок, белок. Бына ашағыҙ. Все, давайте, ашағыҙ, чтобы бөтөн нәмәне. Помогите, пожалуйста, она что-то сегодня нас эмоционально мучает. Бында, знаете, вообще какой утром срач был. Мин еще таң тишегенән тороп весь кухнямды йыуып сыҡты. Һеҙ пока йоҡлағанһың. Ты же у меня падчерица, должна рано утром вставать и все делать. Ай, Аделина. Те времена давно прошли. Дегустация конской колбасы, дуҫтар. Ну, мин уже до этого дегустировать бар. Ул капец ныҡ тәмле, дуҫтар. Очень тәмле, очень. Просто тел йоторлоҡ. Ну, балалар оҡшатманы. Что-то не хватает тинеләр. Им не хватает консервантов. А был настоящий натурпродукт. Блин, белмәйем только, кем сығара. Ну, үҙем белмәйем, мин заказывать иттем, Гөлсөмгә алып килде. Ныҡ тәмле. Молодцы фермерлар, на совесть эшләгәндәр, дуҫтар. Ладно, давай. Тишек танауҙар булып киләгеҙ инде. Былар танау тиштерергә киттеләр тәким. Әйтеп ҡараным, тыңламанылар. И все мы будем тишек танауҙар в семье. Мин тоже вообще-то барырға тейеш инем, блин. Но минең эштәрем күп. Меня не взяли. Блин, у меня, наверное, дырка заживет. Потому что, дуҫтар, между прочим, оҙаҡ носить итмәһәң, evet, сережканы в носу, то в носу дырка очень быстро заживает. Лучше бы икенсе ерҙә дыркалар быстрее заживали, evet, чем в носу. Даже обидно, блин. О, смотрите, где я! Офигенное место, evet. Был беләһегеҙме ҡайҙа вообще торговый центр Планетаның башында, парковкаһында, шундай мега крутой урын. Мин вообще беренсегә күрәм. 100 мәртәбә киләм шул Планетаға и беренсегә күрәм ошондай урын. Офигеть. Короче, дуҫтар, беҙ бында опять Риналь икәүләп һәптәндәп йөрөйбөҙ. Беҙ вообще яратабыҙ Риналь икәүләп һәптәндәп йөрөргә. Один раз в неделю. Один раз в неделю. Ничего, мы постоянно тусим вдвоем. Кешеләр әллә уйлайҙарҙыр әле. Короче, беҙ китеп барабыҙ по делам, дуҫтар. Снимать итәбеҙ, беләһегеҙ бит инде. Каждый день у нас съемки. Видеомейкерҙар һәйбәт табырға ныҡ ауыр. Очень сложно. Юҡ почти видеомейкерҙар. Һәйбәт. И мына Риналь минең менән эшләй башлағайны, әбәтәй. Күреп ҡалдылар ҙа артистар, нисек Риналь эшләй, әбәтәй. И прикиньте, артистар хотят теперь его отнять у меня. Прикиньте, көтөп тор. Решил переманить Ринальды үҙенә. Представляешь мы? Короче, звонит да Ринальға. Алло, домохозяйка сколько платит? А Риналь әйткән, я не скажу. Ну, мы вдвое больше будем платить. Давайте работайте с нами. Прикиньте, дуҫтар. Вообще, только һәйбәт эшләй башлаған, это вообще нечестно. Зачем вы переманиваете моего видеомейкера, артиста? Вообще обидно булып китте. И хәҙер Риналь думает, прикиньте. Ты же думаешь? А? Пока. Пока. Ты вообще меня обещала до миллиона довести. Пока до миллиона не доведешь, никуда не уходишь. Ана до миллиона доведешь, теләһәң ҡайҙа бар. Это не похоже даже на настоящий. Я хочу вот такой. Я тебе что, мама, что ли, бля? Әсәйеңдән һора. О, астағфирулла, пистолет, өс мең ярым тора. Офигеть. Мы тут отовариваемся с Риналем. Шопиться итәбеҙ, дуҫтар, колготкилар алдыҡ. Бер пар миңә, бер пар Риналға. Как раз твой размер. Бер ботҡа ғына я как раз твой размер. 4 XL, да? 4 XL, ошо 4 XL, что ли, ҡара. Был минең башыма ғына һыя, между прочим. Вот. Расстегните, пожалуйста. Сейчас я тебя расстегну. Ҡарағыҙ, дуҫтар, минең менән Риналь эшләп беҙ нимә генә сыҙамай минән. Даже күлмәктәр кейә. Прикиньте, бөгөн вообще показ. Ҡара һиңә вообще килешә, эй. Тебе очень идет. Если бы ты была женщиной, ты была бы очень красивой женщиной, между прочим. Только грудей нет. Я не могу есть, если не снимает камера. Ашай алмай, йонсоп ултырам, дуҫтар. Был ана борҡолдап ашай ултыра. Мин ашай алмайым. Потому что камеру некуда ставить. Ты видела мои клипы? Я же два клипа снял на телефон, а их, прикинь, по телевизору показывают сейчас. Ну, ничего себе. По каким каналам? Ким ТВ и Туған тел. Это ты вообще сейчас в тренде. Это ты мне специально, наверное, говоришь. Типа, смотри, я уже клипы снимаю. Расценки у меня увеличиваются. Кстати, сколько стоит у тебя клип-то? Ну, вообще, короче, от 30 тысяч. И, Один клип. Да, и когда, кстати, я хотел снять, говорил, короче, что я буду снимать на телефон, Мгм. те люди, которые снимают на профессиональные камеры, смеялись. Смеялись? Зачем? Что говорить? Ну, типа, на телефон не получится круто. И получилось круто. Да, потому что у них камера стоит 400 тысяч, например, да? Мгм. Объектив еще там, не знаю, 1200. Мгм. У меня вот. Можно даже Хонорға төшөрөргә һәйбәт итеп. Самое главное, чтобы идея интересная была. Да, вот некоторые думают, что я сейчас куплю крутой телефон, и у меня будут вайны залетать. Мгм. Но на самом деле, ну, телефон, iPhone, да, если Мгм. возьмем, это просто удобно. То есть не обязательно, можно и на Android классные Мгм. вещи снимать. Главное, чтобы вы руками работали, да, а не телефон за вас работал. Да. И самое главное, интересная идея. Мгм. Вот, кстати, артисты вот это понимают. Айдар Галимовым же сняли «Один день со звездой». Мгм. И тоже на телефон все снимали, и клип на телефон снимали. Он вообще сейчас счастливый, вообще до небес взлетел. Айҙар ағай, надеюсь, һеҙгә понравилась наша рубрика «Один день со звездой». Да. Кстати, ағай оҡшаған. Да, вот он, знаете, щепетильный человек, Мгм. но когда я с ним работаю, вот он ни разу еще правки не делал. Да? Бывают такие, которые сложно с ними работать. Но Да? я вот, если один раз поработаю, если мне не самому некомфортно, я уже второй раз говорю, что я занят. Һәр понял, да. А то я думаю, ты постоянно мне говоришь, я занят. Показывайте свои носы. Короче, дуҫтар, былар танауҙарын тиштергәндәр ҙә үтә. Рәхәтләнеп кондиционер включать иткәндәр. 25 градус күрһәтеп тора. Һыуыҡта, штораларҙы япҡандар, кино ҡарап яталар. Прикиньте, арығандар танау тиштереп. Прикиньте. Давай поближе. А то вдруг там будут видны мои сопли. Сопли. Мына, короче, дуҫтар, Аделина ошонда теге, теге бычоктар ошолай элеп ҡуялар ине бит инде ошолай, теге ошолай түңәрәк бычоктарға. Мына шулай итеп ҡуйҙыртҡан. Я же телец. Телец, потому что ул. Кстати, Аделина ла телец, вот, и Азалия ла телец. Давай показывай һин танауыңды. Азалия икенсе сережка ҡуйҙырған, мына, минеке һымаҡ. Мына ошондай. Прикиньте, танауына. Че, было больно? Нет. Нет, честно скажи. Она плакала. Нет. Плакала? Да. О, ты плакала же, что мне говоришь? Но это не специально происходит. Сколько стоит, давай, һөйлә, кешеләргә, такая процедура? А, вместе с сережкой у меня где-то 200 обошелся прикол, ее 2300. А почему ее дороже? Сережка дороже у меня была. Что, у тебя бриллиант, что ли, инәң башы? Да. Вот, короче, Алмазный бриллиант. Короче, былар танау тиштереп ҡайтҡандар. Икеһенә 5 меңгә. Собирайтесь, сейчас в деревню поедем. Не, я не поеду. Почему? Ну, у меня дела в городе есть. Ну, короче, деловая колбаса. Ауылға ҡайтмай. Азалия, ты сейчас в деревню едешь. Все, давайте. Yo'qlab ko'zlari qaralay. Vanna, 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 vanna. Ishqingda bo'ldim ko'ngil devona. Vanna, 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 vanna. O'rta Osiyoda san yagona. Azaliya, azaliya. Shu ko'nglimning g'azaliya. Ты в шоке? Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Почему? Ты же тоже громко слушаешь музыку в наушниках. Ты как макака. Сала ты макака. Меня позвали макакой, дуҫтар. Танцуешь ты, Как танцую? макака. Как макака, оказывается, я танцую. Макака и ее друзья китеп баралар Нуриманға. Бөгөн беҙ йыйылышабыҙ килендәштәр менән. Сегодня собираются братья и килендәшки. Обычно беҙ шулай йыйылыш, туса ойошторабыҙ. Бер өс-дүрт айға бер. Тағы шул һораған. Һораған тигәсен әйтмәйһең дә булмай менә ул. Бер канистраны солярка. Короче, дуҫтар, унда ни ҡәйнәм бәлеш бешереп ҡуйған. Беҙгә ашатмай, пока бәләкәй малайға ҡайтмайынса. Дуҫтар, ҡарағыҙ, минең ҡәйнәм бер яңы линолеум алып йәйгән өйгә. Вообще сразу же өй яҡтырып киткән, ҡарағыҙ. Вообще капец. Сразу аппаҡ булып киткән, матур булып. Вообще совсем другой вид. Вообще классно. Элек бында, короче, дуҫтар, коричневый линолеум ята ине. Мына, кстати, ошондай. Был это бында пока йәймәгәндәр. Ни, пока в проекте ғына бында. Бында мына һәр аҡты йәйгәс сразу өй яҡтырып киткән. Это говорит о том, что теге аҡ төҫ барыбер визуально еще ҙурайта өйҙө и сразу яҡтырта. Ҡапыңны тиргәтеп эшләттем. Стенаны эшләттем, бүлмәне бүлдерҙем. Обойларын әйнәмә килеп Линолеум. алыштырҙым. Строитель без Строитель без сапог. Строитель без. Короче, ҡайнымдың ваҡыты етмәй. Унда бында төҙөй ҙә, ә үҙенә бер нәмә эшләмәй. Ваҡыты Альфир эшләй. Альфир эшләй. Инеп өлгөрмәнем, камерамды күрһәткәйнем. Сәскәләреңде күрһәтергә тип был уже ҡысҡырып ята, что там снимаешь тип. Күстәнәсең, атығыҙҙы кискеһен индермәҫһең. Тусаға. Ҡайҙа киттең? Купаться с да? Беҙҙе приглашать та итмәйҙәр. Я же сказала, поеду. Че, испугались? О, Айбек бында шашлык замутил. Дөбөр шатырға итен тураны ла, свежий һуған һалды ла, минералка һалды, уксус һалды, подсолнечный май даже һалды, представляете, дуҫтар. И әллә мындай приправалар весь һалды ла, и мына таҫҡай, енот полоскун. Һуған ашап ҡарау кәрәк. Нисек? Шәп. А? Һуған мариноваться итә, ит тә мариноваться итә. Ой, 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 ой. Ну, запомните. Ой. Шәп. Шәпме? Самый раз. Һин енот полоскунға оҡшаған. Всё. Әҙерме? Хәҙер. Ҡасан жарить? Хәҙер. Ҡайҙа йөрөйһөң? Һеҙҙе мама бәлеш ашатмай беҙгә. Ҡайҙа йөрөйһөң? Һеҙҙе мама бәлеш ашатмай беҙгә. Вот көтөгөҙ. Көттөрөп ҡуйҙы. Ҡара нисек линолеум матур булған. Мин пешерткәндәр ине. Прикольно вообще. Ох ты, ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай ҡәйнә бәлеш эшләгән. Ха-ха-ха бирәм. ха. Унда шкафта. Ух ты. Мына матурлап эшләдем әле. Ох, вообще матур. Обалденный матур бәлеш. 25. Эй, молодец. Ну, Килгәндә лә сразу эшкә тотондо. Сходу же. Молодец там. Ҡәйнәнең уңған килене бар. Сразу килеп, инеп, килеп ингәс тә ана эшкә тотондо. Мам, үҙең киҫерһең инде. О, мына менә ҡәйнәмдең бәлеше. Мейестә бешергән. Духовкадан алдылар. Я инде алдыҡ та ҡуяҡ мейестә бешкән тип. Ҡара килгәндәр ҙә ашарға йәбештеләр. Все, бөтәһе лә асыҡҡан. Беҙ бит спецзаказ менән ҡайттыҡ. Әй, балар заказ иткәндәр бәлеште, дуҫтар. Прикиньте. Шуға ла ҡәйнәм әйтәм, ашатмайым пока. Айрат заказ итте. Айрат килһен дә ти, шунан ашатам. Мына, короче, дуҫтар, маманың ҡарыны, ҡамыры тысмай, вообще һыу ҙа һалмай баҫа ул теге. Только май бында, йомортҡа и он. Представляете, мына шулай ни ҡамыр баҫа ҡәйнәм. Инек тәмле килеп капец. Беҙҙең суйығыҙ нормально. Свежий барангынан бәлеш ашатан ҡамы. И тебе просто ауыҙҙа ирей. Тоҙ өлгөрмәйһең, ултырасты итә. Эй, я көпә көндөҙ китергә итәһең. Әле генә гаиләр йөрөй бында. Ҡая китә? Хәҙер бына миңә бирәм. Что за собрание у нас? Сәләм. Әллә. Что за собрание? Встреча одноклассников. Инстаграм заблокировать сейчас. Инстаграм һине заблокировать, нимәшә былай итеп яланғас ултыраһың унда. Блин, нисек? Блин, нисек. Ана папаға ярҙам итергә, папа бесән ташырға китә. Һөйләшеп ултыра. Никто не хочет ҡайнаға ярҙам итә. Дуҫтар, мына ҡайным китте. Бесән артынан урманға, прикиньте, бөрөҙҙө, прикиньте. Нишләп малайҙарығыҙҙы алмайғыҙ, пап? А? Малайҙарығыҙҙы ярҙамға. Кәрәкмәй. Нимәштә? Помощник кәрәкмәй, что ли? А, Ленар бара. Бер Ленар бара. Тележка тағып алған. Кстати, мына ошо тележканы ҡайным дуҫтар, үҙе эшләгән. Самодельный, күрәһегеҙме, төбөндә профнастил. Айгуль, подушку вынеси. Что сказать? В рифму сказать? Чё, чё, как ты в рифму скажешь? Давай, подушка кәрәк. Не шучу. Ҡара оятһыҙ. Запипикаем. Оятһыҙ һүҙ әйтте, дуҫтар. Мы его запипикаем. Она меня заставила. Заставила. Так, давай, наливай квас. Ох, Рахат. Шамаханская. На рахате. Шамаханская царица. Шамаханская царица мына дуҫтар. Айгөл миңә яҫтыҡ алып сығып бирҙе. Һыу квас ҡойоп бирҙе. Хәҙер рәхәтләнеп һыу квас эсеп әҙерәк ял итеп алабыҙ ҙа. И килендәштәремде бер шаттыр һыйыр һауырға баралар. Ана, көтөү ҡайтып килә. Аҡыралар уже. Мин как старший килен буду контролировать процесс. Бөгөн под, это, под влияние я попала, да. Салам, салам, ладно. Был юлы һыйырҙы һауа Зөлфинә. Обычно гел мин һауа инем, дуҫтар. Айгөлдөң бесәйе сухарь ашай. Тәмлеме? Чипсы ярата әле. Офигеть. Беренсегә күрәм, бесәй сухарь ашай. Мам, если что, Зөлфинә һыйырҙы һауам тине. Һауҙы ана, һыйыр. Һауҙыҡ инде уже. Нимә эшләп? Ну, һыйыр давно ҡайтып быҙау инде бит инде. А, шулмы? А, ярай. А то Зөлфинә һауып бирәм тигән. Такие красивенькие. Эй, ничего йөрөйһөң, мин аңламайым вообще. Ну что за... Хочу, как хочу ты. Ишеттегеҙ, дуҫтар, Альберт әйтә, хочу, как хочу ты. О, ҡалай матур ултыра ҡыҙ. Чего ты не жаришь? Колонку ҡуйып алғандар икән музыканы. О, дуҫтар, бына Зөлфинә уже нарезка эшләй к шашлыку. Ай, молодец та инде. Беҙҙең самый младший килендәшебеҙ эшкә ныҡ уңған. Или дедовщина. Нимә тиң, Альфир? Или дедовщина. Дедовщину, дуҫтар, никто не отменял. Самый младший килендәш эшләй. Эштән ҡайттым, тағы эш ҡуштылар. Эйе. Вообще несправедливо. Почему? Справедливо, самый младший гел эшләргә тейеш. Всегда так. Молчу, молчу. Испокон веков шулай. Самый младшийҙар эшләй. Evet, мам. Ишетмә. Ишетмәнем тине. Так, опять о тебе, бебе. Үҙем шәгәр киткән. Альфир жарит вообще-то. Молчам. Все, шашлык бешкән бит әле өйөлөп киттеләр бында дуҫтар. О. Зөлфинә тут разошлась. Һыйыр һаумаған, бейеп йөрөй. Ай. Һыйыр һаумайынса бейеп йөрөйһөң. Бөтә әле шашлык кәйефте. Һин анда нимә ултыраһың? Тәмлеме? Тоҙо юҡ ти, ҡара, әллә күпме тоҙо бар. Шашлык ашанылар ҙа былар күңелдәре күтәрелеп китте. Квас эсеп. Квас эсеп. Ҡайна мунса яғырға әйтте. Ҡайна мунса яғырға әйтте, һеҙҙең өсөн. Бар, короче, дуҫтар, мунса төшә ҙә, мунса төшә тип теңкәне ҡороттолар. Давай, яҙа. Я не умею. Пошли назад. Хәтәр ҡолаҡта ул, блин. Бес. Черт. Шайтан. Үҙеңә шайтан. Я вообще не Я ей говорила. Беҙ бында килендәштәр менән мунсала ултырабыҙ. Один краше другого. Хочу задать вопрос. Вот. Чу, был Тирҙәнем. Тирҙәнем, конечно. Был мунсала, мунсала сирҙәйһең инде. Бына хочу задать вопрос. На самом деле, бына Зөлфинә беҙҙең самый первый килен булып төшкән. Потому что Альберт ҡатынын айырған да, и шунан һуң Зөлфинә. Нимә һуҡҡан я, баш ауырта вообще, вообще, дурак что ли? Зөлфинәнән һуң килдек, мин килдем, и шунан һуң килде Айгөл. Я хочу задать вопрос. Я младшая, получается. Нифига ты не младшая, ты вообще старпер. Так вот, хочу задать вопрос. Зульфиня, вот честно ответь, пожалуйста, давай на честность. Килен булып төшкәндә, что ты почувствовала? Как ты меня восприняла? Я тебе понравилась сразу или нет? Честно! Да, я даже не поняла, честно. Сразу Давай. бесить начала. Ну давай на честно, Зе! Я не знаю, ну я же не знала, что ты уже килендәш. Ты же приехала подругой Ну? нам на Крен. А я? Ну, я же не знала, что ты килендәш. Ты Ну хорошо. какое впечатление сложилось Блин, обо мне? Бик уңған ең беренсе моменттан уҡ посуда йыуа башланы. Ну я тебе понравился или нет? Ну-ка честно. Да, понравилось, очень даже. Врешь. Говори честно. Вру честно, понравилось. Врет честно, понравилось ты. Зульфиня, как тебе Айгуль? Әллә инде. Күрҙегеҙме, дуҫтар, ул сразу же паузу взяла и не знала, что сказать. Это говорит о том, что на самом Просто деле на Айгуль меня оҡшатма. давит, давит, на меня давит. Нет, короче, когда я приехала, Зульфина была беременна, она сразу слышала: привет, я говорю, привет. Или килен булып төшкәндә, они уже были наглые. Ага, и? Это вранье, во-первых. Ну ладно, беҙ уже банда инек, дальше. Ты Я как мы очень тебе отнеслись, скажи честно говоря. Хорошо отнеслись, я сразу вписалась в эту банду. Ой, алдай, блин. Первый же вечер мы его вписали в нашу Вписали. банду. Вписали, вписали. А вообще, честно әйткәндә, дуҫтар, на самом деле вообще так не было. Когда мин килен булып төшкәндә, Зульфиня бит мине һыйҙырманы. Врет. Ну, я не, для контента же можно сказать. А я... Тебе контент, а я... Миңә подписчиктар яҙалар, һеҙ нисек алай килендәштәр менән дружный тип. Бына күптәр 70% миңә подписчиктар яҙалар, что улар килендәштәр менән һыйышмайҙар. Вот не могут. Почему Мы на һыйышмайҙар? Волне. Беҙ, Аллаға шөкөр, ай, на самом деле, Аллаға шөкөр, очень хорошо дружим. Один звонок друг другу, поедем в деревню, и мы подхватываемся и едем все в деревню. На самом деле, дуҫтар, мы одну простую истину поняли. Ҡыҙҙар менән, Лучше мы промолчать. Да, вот это да, это правда. Это молчание золото. Беҙ все разные характерами. Мин вообще разные, Зульфина вообще разная, Айгуль разные. Мы абсолютно разные килендәштәр. У всех каждый характер, у каждого свой темперамент. Но беҙ одну истину поняли. Лучше Лучше промолчать и принять Как друг есть. Друга, какие мы есть.